koume zibá Arkan Rohingya Salvation hórkotor ekin zibá accíl, ibáre lot faiyóre kodor no goré, Arkanor zobin wala, Arkanor zobinor mazé accíl de ítara, hás gorí Arkan Rohingya Salvation Army re, ARSA re, honikka kodor no goré de ótolla buli, aijja báiyain ókkol, endilla ekkán zedún añára, áda asé fura farar mazé hodún sáf sáf manúic ókkol, hodún mouloma manúic ókkol accíl de, ítara endilla gollot de soó báiyain ókkol, hoddúr gollot, ze maincé 10,000 maincóre to ekkán hotár uore rakí fare, endilla manúic hín hondilla gollot báiyain ókkol, duniyar muúntun aníyore hoitó mone hoódde, ódde iín háliga hono Busidongot mazé 85 uzu, 87 uzu manúic asé de, itará no, Mondhúr mazé 180 hotó uzu asé de, hás goríyore, iyóre fottí elakar, fottí fura Rohingya, fottí kuna kuna, Arkanor zobin wala, Arkanot accíl de, ítarar uore, iyóre baade fura duniyair mazé sáf sáf korola, sáf sáf hotá hoiya, endilla manúic ókkol hoddúr gollot de yián, foicá wala ókkol hoddúr gollotot asé de yián, aijja dóri dóriyore, incállah dua, fura Rohingya koumore hók saádde, 110% bonibólla, Allah saádde, ítarare icára goríyore hotágin hoó zaibou. Ze maincé añára 10,000 gom manúic ókkol, zetará sáf goijjá, holom wala, ulama wala, zetará de asé somaj sámali fare de wala, fara sámali fare de wala, itará báiyain ókkol duniyair muúntun, duniyair muúntun ó fura Rohingya koumor muúntu zirú de yián aijja sábut gorí diyum báiyain ókkol. 2017 mazé ARSA foóñiccé gái, zendilla óibou, laçí cúça loi fare, doóda malai fare, zendilla gorí fare, endilla gorí mukabela ókkol goijjé. Yá baade 2018 aiccé, 2019 aiccé, 2020 aiccé, 2021 aiccé, báiyain ókkol. Te e thaimor mazé koume toóddo ARSA re hóraf buliyóre buijjé, hóraf nozoriya buijjé, hóraf buliyóre tháijje, aijja foijjonto iyóre endilla thárer. Zedún manúic ókkol aijja Arkanor zobinottún neeli neeliyóre femili thiya thiya aiyér, honikkattún ARSAr bála hotá no fúni, bála hotá no buzír, bála hotá hoiyé de no fai, ba zedún de asé yut ókkol neeli aiyér, zedún ókkol ar dalalottú zulúm hái zai, ze sam zai, gas sam zai giya gorí aiyér, itaráttu aijja foijjonto ekkán e hotágan no fúni de báiyain ókkol, ARSA gom, ARSA e añárálla buli bicí hókolla ham goijjé, kiyólla hók behók no siné de ótolla buliyóre, no siné de ótolla buli Allah taala zobinor mazé taráre no sár, kual sái sái mariyóre zobinor bair gorí di félar báiyain ókkol. Yián de asé, yián biyotor hotá, yián biyotor hotá, yián biyotor hotá, onorá fottí ezzone iínoré jasai gorí soó. Honódin ARSA re bála no hoór. ARSA kiyólla bála no hoór de, hók no siner, iner Mogor lati hái hái, Bormar gobormentor enor kuli gorí goríyore zindigi haçai félaiyé de ótolla buli, no 50 bosór óiye de maincé ARSA re gom hoór, ar Arkanottú zobinottún tottoza tottoza neeli neeli aiyé de ítara beggún ARSA re hóraf hoór de, kiyólla ei gulamir mazé fori giyói, gulamir mazé akkol ói giyói, yíanor zoriya ARSA re aijja foijjonto honikka edún femili ókkol lot faiyé de baf báiyain ókkol, iín zudi dhoóñr dhoóñr boro boro song goríyore zudi hoilé, báiyain ókkol, Allah beggún dekér, iín duniyair mazé de asé, hotá iín hoóidde, ítara e fúnera. Te ótolla, báiyain ókkol, hondúr begairot insán, hoddúr begairot. Ótolla bóli ze manúic ókkol neeli zargói, ze manúic ókkol bái fuain sáin ere bidecór mazé foicá horí ola asé, buijjó né báiyain ókkol, añáre ere cóoce deí no fare, añára honikka Thailenor mazé bec maincé añáre hom deí fare, kiyólla fare né, hókkor abas di, hókkor ham gorí, ARSAlla ham gorí, ótolla bóli honikka deí no fare báiyain ókkol, beci hom maincé deí fare, Allaye deí faille, biyotor en hoiyóre, ódode hókkor uore así, hókkor uore háçe táikkum, moot aiyé fuan. Toi kiyólla báiyain ókkol hók be hók hondilla no siné soóya. ARSAre zudi toi 2021, 2019or mazé, 2020r mazé zudi endilla fara fara zudi ziín de asé añára dhaidhóñr saf saf hógor ola, ola ráyeka ola, baade de asé teikka ola, jubba ola, zedún de asé dayi ola, gom gom manúic ókkol añára buijjílam, manúic iín báiyain ókkol zirú anda hoóidde báiyain ókkol, anda, anda, eén anda, búl anda, háile há no za de endilla, endilla báiyain ókkol, zirú anda báiyain ókkol. Toi kiyólla hoilé zirú anda aijja sábut gorí diyum. 2017 lóti 18, 19, 20, 3-4 bosórot zettót siní no fare, are duc goijjé, duc no goré aññí no hoóir. Óir ódode duc hone goijjé, nizottú ódode ARSA ki de asé, uri uri, asmanottú ki Allah taala di beçai de né, ódode ín Ruáingar fuain, ín ódode tuáñrar fuain, ín ódode tuáñrar zat, ín uggúa laçí dóri no fare de maincé fiskol báiye mottor, ottor itarar loi ducmoni accíl, itarar loi endilla accíl, ín de asé, hás gorí óre, Arkan Rohingya Salvation Armyr de asé zibá amir asé, Háfez Ataullah sáfe, hás gorí mastor, Moulana Mustak sáfe, endilla endilla commander chief ókkole, beggúne de asé elan gorí gorí hoiyé de dua, ín taráre bóñr fura di, íyore dua golai no faribó de endilla, Allah taala kolob zettót musori diyé, kolob mazé zettót moór uibá de asé, munafekor moór mari diyé, Arkanor zobinor inor mazé accíl de saf saf hoór ókkolore, itará honódin sáda sóge ARSAre no sa, sáda sóge saáito bóliyore, endilla gorí 2021ot aiyóre, beggún ekkattha ói zaito, fura farare sámari fare de endilla manúic ókkol loiyóre, aijja ARSAr mazé zedún golot ókkol óiye, iín fura zedún de asé 6 macor mazé, 6 maci wala boro ókkol accíl de, farar boro ókkol accíl de, farar mazé saf hoór ola buijjílam de, e itarar zoriya, itarar zoriya, iya ARSA golot gorí faijjé de, ARSA hóraf gorí faijjé de, ARSAr fuainde de asé, entún amire zendilla ila command de, yíanore no mane, zendilla din Islamor de asé taalim de, yíanore no mani, ulda gorí faijjé de, hát zoriya gorí faijjé hoilé, íinor zimmadari wala óilde, zedún de asé añára bála manúic ókkol, saf hoór ola ókkol, de asé kurta ola ókkol, buijjílam, gom buijjílam, ítarar zimmadari, ítara ful, ítara ful hosúr bon, ítara ful, ítara zimmadari, ítara golot goijjé de yíanor zoriya, ítara endilla gorí faijjé de. Zudi endilla gorí óre mocora gorí zudi fottí 6 mace 6 mace, fottí fura elaka, fottí fura Ruáingar ar de asé Arkanor zobinor kuna bo kuna endilla gorí óre, óileyo morir, noóileyo morir, óileyo sompotti zargói, noóileyo zargói, sompotti wala sompotti sibi dóijje, goru wala goru sibi dóijje, tiya wala tiya sibi dóijje, iín zudi endilla gorí Baitul Malore zudi Arkanor zobinot asé de ítara zudi Baitul Mal eddok eddok borak gorí gorí óre zudi Allar rastar mazé beggún tíyaiyóre, háçaiyóre, iyóre, endilla bunda bañdíyóre, endilla behazor mora no moriyóre, sóiyi rastar uore, iín de asé Rengumot hodún de aiccé, baade eçé aizargói, manúic ókkol, hás gorí óre, iyóre Miya Buddi hoódde yían, buijjó né, yían KMP Niraphaing, éçe de asé ze gudam banaiyé, lak lak manúic, házar házar manúic, 10,000 manúic, endilla endilla gudam ókkolor mazé zedún dalal ókkole, óle aní aní raikké, gura fura duniyait Malaysia, ya zeto dec asé, éçe supply gorédde báiyain ókkol. One, iín ítaraye fúnibo, ítara net asé, zedún Rengumor mazé dai aiccé, ítarattú net asé, ítara fúnibo. Toi fúniyóre, ó begairot ókkol, ó begairotor fuzzi ókkol, ó tabber zonom ókkol, ó tabber fuzzi ókkol, ó behaya ókkol, ó becorom ókkol, ai corom an, aníyore, towa tilla goríyore, bodoli diyore, Arkanor zobinolla ham gor, Arkanor zobinolla ham gor, Arkanor zobinolla ham gor, Arkanor zobin accíl de, ilde tuáñrar zoriya Arkanor zobin fana óiye, tuáñrar zoriya aijja Moge aiyóre e zulum iín gorí faredde, noóile Mog loiyóre Ruáinga hoóde, Mog hoóde ezzat, Ruáinga hoóde ezzat. Toi aijja e Moge, e Bangladecitta Mog iíne, e Mog army iíne, e de asé Mog kurikka iíne, e Mog terrorist une, añárar aijja zulum gorí faitto né no faitto? Ó biyaholor fuzziyain, ó behayar fuzziyain, ó becoromor fuzziyain, ó begairotor fuzziyain. Tuáñra yián mani rakó goi, buzí rakó goi, ó goi, yiánore, ore, añáre hóram no buzís, e biyahol ókkol añáre hóram no buzís, e januar ókkol añáre hóram no buzís, e haiman ókkol añáre hóram no buzís, añí Muhammod Iliyas, Thailendottú hoiddé januar ókkol, ókkol, iín beggínore leila goríyore, ene mon zakka diya, galottú zendila aiyér, ene endila hoódde no, iín beggín laik gorí, beggúnore de asé iínore tojurba gorí baade, hotá iín fura duniyar muúntu tulí ainní de, íde biyaholor fuzziyain ókkol, behaya ókkol, begairot ókkol, becorom ókkol, ai aiyóre ARSAre hóraf hoódde, hoódde biyahol ókkol. Ótolla bóli, toi aijja zudi endila tura zudi fura ara endila fara fara zedún de asé saf goijjá dhai dhoóñr, tuáñra zudi farare sámaliyóre zudi endila Baitul Mal ókkol, fuain asé de ítara fuain, thiañ asé de ítara thiañ, doulot asé de ítara doulot, endila gorí zudi ARSAr mazé command diti bóliyóre, ARSAr mazé zudi net diyóre, endila goríyóre zudi ham gottí, aijja ARSAr mazé ARSAr fuainde golot goijjé hoódde, iín golot iín gorí no faitto. Ó sudu anir behayar fuain ókkol, fúni rak, Turar hanor mazé mailla fira dóijje né, han kúliyóre fún, han kúli fúniyóre demakot loi zai, báfi sa sudir biya holor fuzzíen. Báfi sa, añí beci dase niroc, añí niroce hotá hoddin niroc no. Sudir biya holor fuzzíen, januaror fuzzíen, haiwanor fuzzíen. Eén, ai aiyóre ARSAr bonnai goródde haiwanor fuzzíen. E januar ókkol, e januar ókkol, saf goijjó ókkol, Rengu mata aiyóre, iyóre thíkana loi asé de januar ókkol, zibonor mazé thíkana loiyóre tái no faribí. Allah sailé duniyar kuna bokuna, murar bútor, faáror bútor, debalor bútor, zeçé luwai tábi tá, e Ruáingar zudi forodon forodon zonom ói asé de óile, Arkanor zobinolla adot táke de óile, towa tilla goríyore, abbar firi ai, aij foijjonto iyóre zaga giyé dite, gór giyé dite, ze gór turattu accíl de háli gán, añár maa bafottú no, Rohingya zomar mazé alhamdulillah. Mane, añára yóggo de asé, zomidaror, añárar boóror mazé, añár boóror mazé, fura raiyeti boó goráiye de endilla fara ókkol asé. Mane, sinot dite sin, no sinot dite, añí honnó diyan sini loibolla kucíc gor. Hotá hoódde añár dóilla niroc nái, añáttu bare niroc nái, añáttu bare fiskiyó nái, añáttu bare de asé, añár niskiyó nái. Toi Mogor hotá hoódde iín beci de asé, iín beci deri foijjonto iyóre, boi tákiyóre, hotá iín, mane, hotá iín gairotor kúne duñredde ótolla bóli, ar bordac gorí no fariyóre, duniyar muúntun fura Rohingyar hókkor uore ham gorédde, hók sinédde, ítarar muúntu aiyóre, e hotá iín zahir gorídde. Acá gorídde, tuáñra ara zaá goijjó taá munafekor hatarot no zaiyóre, sóiyi rastar mazé towa tilla goríyóre, amotta noiya goríyóre ham, nizor amolore, nizor demakore, e saf goríyóre, dúiyore, din Islamor uore aiyóre, ham goríbolla kucíc gor, ze ziyót asó ziyót. Allah sailé Thailandot aní fare mazafin, Arabot loi zai fare, Amerikat loi zai fare, zedún Arkanor zobinottú neeli aiccé manúic iín, zedún Rohingyar foidaci hór, zedún Arkani buli hór, ére Kiristan ó, ére de asé Yuhudi Nasara ói zagói, ére zin óbi ó, Allah sailé laánot, tuñí debalor bútore tákile, zudi de asé surung banaiyóre, zudi honókkan kessú góli no fare de óile, debal banaiyóre, cíca órai diyóre, iyóre zudi tuáñr moot, tuáñr mosiyot, tuáñr ar azab, tuáñlla zudi entán aiyé de óile, tuñí zendilla goríyóre, feti ókkol banaiyóre tákiba, Allah taala no rakíbo, tuáñre ére feti bútore, tuñí zudi cíca órai diyóre táko de ére bútore óileyo, Allah taala azab yián ére foóñsai fare de yián, Allar uore biccác rakó, Allaye foóñsai fare de yián, Allar uore ekin goró, Allaré dhooro, Allaré cormo, Allar Rosuloré cormo, din Islamoré dhooro, din Islam mozin solo, Allar waste din Islame ki ki hoór, ulamaye hókkani, ulamaye keram ókkole, óle ki ki hoór, murar bútore báiyainde ki ki hoór, murar bútore asé de ítara ki ki gorér, iínoré kéyal goró, sóiyi rastar uore aái foóñsibálla kucíc goró, zudi kucíc no goró de óile, bola musibot iín, ódode entán edde gozob iín, iín ze zeçé asós, femili zeçé anor, éçe aái foóñsi fare, Allah honódin Rohingya Arkanor zobinottú aiccé de ítararé honódin maf no goríbo, munafek, munafekor hátare loi zargói, ze ódode 420 gorér, 420r hátare loi zargói, hárami tu basi tákibolla, hárami thiañ hamaiyó, iínoré saf goríbolla, hárami zisim gorí felaiyó, hárami gór baindó, gúm hoó de yián ebadot, hárami góror mazé gúm zaile, aile hárami hána iín háile, tuáñr zisim, tuáñr amol, tuñí nuwaz foródde, ódde, ehón kafer de asé, tuáñttú aró biyotor goríyore, iyóre ítar dormo íte mane. Ótolla bóli, óliyore iínoré sáf gorí amoloré bodoliyore, tuáñra añáre hóraf no buziyore, Allar waste añí niroc maincóre, ore bon nozore no sai, Allar waste maf gorí di, hotábattiri hoói din, dóro no buziyore, gairotola buziyore, gairotola hoói diyan buziyore, iyóre ulda fulda no buziyore, iyóre hás goríyore, iyóre sóiyi rastar mazé aibálla bóliyore, fottí ekzonoré azzur gorí, fottí ekzonoré azzur goríyore dawot gorá zar, fottí ekzonoré hás goríyore dawot diya zar. Tuáñra fottí ekzonoré dawot diya zar, ótolla bóli, aij foijjonto ótiyore kiyólla beci maincór loiyore eçé kéla-mela háir, beci maincór loiyore aiccé de noiya noiya manúic ókkol, aij añí hoóde 400 lak félai aiccí, añí 1000 lak félai aiccí, 1000 lak tiya doulot félai aiccí. Te doulot iín Allah taala endilla añárattú kiyór kiyór sefot aigiyé soya, bengor sefot aigiyói, áfor sefot aigiyói, bagor sefot aigiyói, kuttar sefot aigiyói, kutta hoóde 10 kutta zudi hána dile, íle 10 kutta, kutta uggúa íbaye háiyore fet bóriyore sói boi táke. Íin óilde ki maáni hoibar né? Ruáingga doulot ola, foicá ola ókkol, kutta ókkolore hoóidde icára goríyore, kuñiror sefot hoódde ana, ana tuñí, tuáñre 10 kuttar hána dileyó, tuáñre 10 zonor zudi doulot dileyó, tuñí Allar rastar mazé hóroc no goródde wa, Allar rastar mazé no dódde, Alla, tuáñr ede asé, zahátor thiañ no dódde, hórator thiañ no dódde, gorib gonar hók mari goijjós de, íinolla buli íinor notizaye tuáñre de asé, dhoóñr sai ekkán biyaram diyé, tuáñr foicá ye de asé dóngco goijjé, Arkanor zobinottún kuol sai sai lati mari mari ore, sompottí íin hári loiyé, se gór olare betor ola banai felaiyé, faijja olare, are oinno farar mazé zaiyóre de asé rifuzi banai diyé, toi ar cúnjotiyóre zudi kiyólla no buzór, ar ore de asé, aikkaf furi felar, Mondu Busidong, Rasidong, aikkaf, kiyótto amra oinno oinno zaga ókkolor mazé, gór ókkol, mosjid ókkol banda cúru goijjé, íin 2012 lotiyóre, 2013 aiccé mottor íin ódode Gujarat accílam, 2017 mulaban, 2017 tuloti amotta, 2025 aiyóre, íin tulotiyóre, yar abbad ar de asé, 2017 tuloti, 2020 foijjonto guzorgílam, 2020 ttu guzori guzori aijja 2025 aigiyói goi, buijjó né? Toóu kiyólla begairot táijor goi, toóu kiyólla báfi no farór, sompottí giyé de íte, hóde duwá tin bonduk loi hóde thúcthai no goittó, hóde sompottí giyé, sompottí inte tuáñttu hári lodde Allaye, tuáñttu hári loibo de kutta 10ore hána diyé de wa, íinore de asé kutta íba sói tákiyore fosai feladde, íin endilla Allah taala hári lode, Allaye bóle doulot disa, diba de, ade doulotor ham íin zudi hókkor uore no goille, din Islamor uore hóroc ókkol no goille, Allah kutta, e kutta ókkolor sompottí íin kuol sai sai lati mari hári loiyóre, górottu begór gorí fela, oi, maincóre acca gorí fela, añcottún, ottu de asé, oinno decor mazé foóñsai di fela, ela íin beggín, íin nizor amolor zara óiye de, nizor amol hóraf ói giyé de, nizor mahól hóraf ói giyé de, nizor báfa hóraf ói giyé de, yián ká biya hól ókkol no báfor, abar Allaré ká duc dór, Allah ki duc goijjé, Allah honíkkare loiyóre duc no goré, Allah honíkkare gunári no goré.